odada böyle mevzularda subetleşmek, bularnı zaten añmaq tam yeridir. Güzel oldı, büyük qazançımız oldı böyle odanıñ meydanğa kelmesi. Bu odada bizni bugün toplağan sebep, aprel kün, aprel on yedisiniñ, 1930 senesi yılınıñ, tam yani 75 yıl evel bizim medeniyetimizge, milletimizge qarşı yapılğan bir areket, bir zulumlıq. Bu areket bir künde, yani 17 aprelde bir qaç eñ meşur o zamannıñ devlet adamlarımıznıñ, ziyalılarımıznıñ qurşunğa tizilmesidir. Amma bunen beraber biz yalıñız 17 aprelniñ qurbanları degil de, bu bizde birinci kere böyle toplaşuv olğanı içün biz bütün bu repressiya deymiz, sovet rejiminiñ zulumlarınıñ qurbanlarını bugün añmaq ister edik. Planımız, programmamız böyle olacaq. Bugün esas bizde üç spikerimiz bar. Ögümizde biz çıqacaqmız. Afize Yusuf qızı, o azırladı bir video ve bir film de parça olacaq. Ve bizim musafirimiz TNU qırımtatar tili, edebiyatı ocalarından Gülnara Seyitvaliyeva, o Asan Sabri Ayvazovnen bağlı bir qaç yañı taze bilgi berecek. Biz bugün teneffüs yapmaymız, yekpare bizim körüşüvimiz keçecek, bir buçuq saatte planlaştıramız, o biter. Bir qaç sual da biz onıñ ögünde qoymaq ister edik ve bu toplaşuv, bu subet devamında er kes bu sual üzerinde tüşünecek, onı men seslendirecem sizge. Kene de bizim formatımız, edebiyat subetleri ne içün, ne sebepten, ne maqsadnen meydanğa kelgen edi, Bir qaç söz men kene de hatırlatayım. Aslında, bu edebiyat subetleri filologiya talebeleri içün degil de, bizim aramızda siyasetnen oğraşqan gençler, yaşlar içün yapılğan edi. Mesele nede? Mesele, ne mektepte, ne universitetlerde biz, yazıq ki, tarihten olsun, edebiyattan olsun, adamaqıllı temelli bilgi alamaymız. Çoğu talebelerniñ milliy tarih, milliy mefküre, milliy, bilmem, ayatımız mevzusında atta, bilmem, sıfırğa yaqın bilgilernen çıqalar. Siyasette eger adam özüni siyasetke berecek olsa ya da cemaat işlerine, hızmetlerine berecek olsa, bu, elbette, iç qabul etilmeycek bir al. Bu, ve biz o, bu boşluqnı toldurmaq içün işte bu proyektni teklif etken edik. Bir qaç yaşlar teşkilâtları qoşuldı ve zaten şimdi de qoşulmaq mümkünler başqaları. Yaşlar şurası aramızda bar, Qardaşlıq aramızda bar, Bizim Qırım aramızda bar, belkim başqa teşkilâtlar da bar. Edebiyat subetleri biraz böyle çalıştırtqan asılda format. Mında yalıñız kelmek degil de, biz Cengiz Dağcını keçken sefer bir saat onıñ bir romanın talil ettik. Yani onı bilmegen adam bile mında bir ders alğan kibi ola. Ebet, onıñ da talili seviyesi başqa türlü ola. Yani bütün bular faydalı, bizim yaş, faal gençlerimiz içün pek kerekli, soñ derece kerekli bilgiler. Baqıñ bularğa, bizim siyasiy ayatımıznıñ başında olğan liderlerimiz, olsun Noman Çelebicihan, olsun Cafer Seydamet, onıñ yardımcısı, olsun Ablâkim İlmiy, birinci Qurultaynıñ reislerden biri, Asan Sabri Ayvazov, birinci Qurultaynıñ daa bir reisi, Osman Aqçoqraqlı, yani bular episi em siyasette, em cemaat işlerinde, amma aynı zamanda da alimler, aynı zamanda da qalem saibi ve soñ derece küçlü qalem saibi ediler. Ve bütün bizim degerlerimizni yalıñız eşitmekçe degil de, bular bizim degerlerimizni olar ortağa qoyğan, olar ilerletken insanlar olğan ediler. Bütün bulardan, elbette, biz ders almalımız, bular içün, bular bizler içün örnek olmalı. İşte böyle. Programmamız böyle, soñuna taba çaylar berilir, boldurğanlar biraz şey almaq çareleri olur. Bugünki toplaşuvımıznıñ başlamazdan evel bu añma merasimi aynı zamanda on biñlerce, yüz biñlerce canlarını feda etken böyle aqsızlıqnıñ, zulumnıñ qurbanlarını añacaqmız. Men bellesem, pek yerinde olur, biz onı bir fatihanen başlasaq ve bu fatihanı, zaten bilesiñiz, yarın da devamı olacaq, yarın Kebir camide Yasin-i şerifler oqulacaq, ilânlar oldu, biz sizni yarın anda da bekleymiz, kelgen cemaat olsa, anda da bu mesele ayrı Cemaatımızğa da añlatılacaq. Asıl añma töreni yarın, amma bugün biz Server bey Baqiyge, bizim şu genç faal yaşlarımızdan birisine biz fatiha içün söz beremiz. Buyurıñız, Server bey. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Es-salatu ves-selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Va'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Va'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Va'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin biadedi enva'ir rizq vel futuhat, ya basitu'l-lezi yebsutu rizqa limen yeşâ'u biğayri hisab, ubsut aleyna rizqan vasian min kulli cihetin min hazaini ğaybike biğayri minnati mahlûq, bimazı fazli keramike biğayri hisab. Ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin, iftahil bab ya Allah, iftahil bab ya Allah, iftahil baba ya Allah. Ya Allahu ya kefi, ya fattah, ya müfettih, fettih bil hayr, Allahümme iğfir sahibe haza ta'am vel akilin, Allahümme ec'al devletena daimen, evladena alimen salihan ve la tusallit aleyna zalimen, Allahümme zid ve la tenkus ni'meten kesireten, Ya Rabbi, bu zulümge oğraşqan, oğrağan bizim büyüklerimiz vefat etken, yatqan yerleri cennet olsun ve inşallah cennetke kirmege nasip eyle. Ya Rabbi, bu bizim yaşlarımız, bizim bu yahşı bir yolğa ketmege ve yahşı bir işni bizge etmege nasip eyle. Ya Rabbi, bu vefat etken bizim büyüklerimiz bizge bir örnek olsun ve bu örneknen bizge yol, böyle bir yol açmağa ve yol körsetmege bizge nasip eyle. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allah qabul etsin. Qıymetli musafirler, bizim toplaşuvımızda müit biraz canlı olmalı, sıqılmayıp raat oturıñ, sualler bermek mümkün, öz, demek, fikirleriñiz olsa, fikirleriñizni de bildirmek kerek. Zaten soñunda da, bu toplaşuvnıñ soñunda böyle bir biz muzakere de yaparmız. Yani bu bilgiler ne kibi tesir yaptı, neler tüşündirdi, mutlaqa sizden de bu siziñ fikirleriñizni bilmek biz ister edik. Fevral ayında biz bu zalnıñ açılışında olğan edik ve Noman Çelebicihannı hatırlağan edik. 1917 senesiniñ vaqialarını hatırlağan edik, 1918 seneleriniñ vaqialarını hatırlağan edik. O zaman biznen beraber bu odada olğanlar belki hatırlarlar. Aqlıñızdamı, on sekiz senesi, işte, terror, bu qırmızı terror, qızıl terror başlağan edi. Biñlerce insanlar o vaqıt, işte, bu terrornıñ qurbanları olğan edi. Olarnıñ arasında Noman Çelebicihanımız da, müfti, oldı. Tam on yıl keçken edi ve 27, 28 seneleri başlay yañı bir dalğa. Bu repressiyalarnıñ, bu zulumnıñ daa bir dalğası, o, bu sefer endi din hadimlerine qarşı ve daa ziyade bu kollektivizatsiya, kolhozlaştıruv, qırımtatarca deymiz oña, Bu areketlernen bağlı edi da, biz mart ayında Cengiz Dağcı munasebetinen toplaşqan edik ve Cengiz Dağcı, sağ olsun, o bizge tam şu kollektivizatsiya, nasıl bir zulum, biz sovet vaqtında bunı başqa taraftan bile edik, tek böyle bir, yani sovet rejimine uyğun bir taraftan bile edik, amma arqada ne qadar qurban olğanı, bu ne qadar zulum yolunen, aqsızlıq yolunen yapılğanı, onı kimse pek de tüşünmey edi, tüşüngenler de bar edi, amma bizler içün bu soñki, bilmem, bu 25 yıl evel açılğan edi. Yani Cengiz Dağcınen beraber biz bu yigirminci senelerniñ zulumnı, repressiyalarnı hatırladıq. Baqıñız, tam on yıl da keçe ve biz bir aydan soñ da körüşemiz sizlernen, aprel ayında, bu endi 37, 38 senelerini. O biraz evelce başlağan edi, 35-te, 36-da, 37, 38 zirvege çıqqan edi bu repressiyalar. Yani, daa baqıñız, mayısta da bizde bir körüşüv planlaştırıla, bu körüşüv sürgünliknen bağlı olacaq. Baqıñız, er bir ay ve tarihımıznıñ birer on yıllığı keçe. Amma bularnıñ arasında, elbette, pek büyük bağ bar. Pek büyük bağ bar. 18 mayısta zaten bir qırımtatarı qalmadı. Ondan evel ziyalısız qaldıq, ondan evel az buçuq becerikli ve mal-mülk saibi olğanlarsız qaldıq, din erbabından qaldıq, büyük, yani kerçek milletçi devlet adamlarımızdan qaldıq, 18 mayısta ise büs-bütün bir qırımtatarı Qırımda qalmağan edi. Daa bir mesele. Şimdi baq, kimerde deyler, bu faşizm rejimi bar ve sovet rejimi bar. Olarnıñ arasında, yani bir bağ, olarnı bağlağan ve olarnı bir seviyege qoyğan, Avropada, misal, Amerikada tam böyle fikirdeler. Bazılar bunen razı degiller, razı degiller. Eger de biz tarihımıznı baqsaq, baqıñ, faşizmnen küreş, cenk dört yıl oldı. Sovet rejiminiñ öz halqınen cenki 35 yıl devam etti. 17-de, 18-de başlay, Stalinniñ ölmesinen bite. 35 mi ola? 17, 18, 53 senesi. 35 yıllıq öz halqınen, öz ziyalılarınen, öz, bilmem, ahlâqınen, dininen küreş. Ve qurbanlarnıñ faşist cenkinen, cenkine baqqanda daa ziyadedir. Öyle tüşünmelimiz. Amma bunı bilmek kerek, doğrumı? Bunı bilmek kerek. Bunı bilmesek, biz ne qadar yıllar yaşadıq da, bundan bir haberimiz yoq edi. Şimdi ise men birden dayanamam bu kitaplarda, episi bu qurbanlarnen, bizim repressiyağa oğrağan insanlarnen bağlı bu kitaplar. Yaqınlarda bağışladılar maña bu eki kitapçıq, sizge de onı tavsiye etem. Belkim onı körgenler de bar, belkim körmegenler yoq. Baqıñ, böyle kitap. Ciddiy proyekt, Ukrainada yapılğan edi bu, amma bu cılt Qırımğa, bu cılt degil de, bu seriya Qırımğa alâqalı da. Bir cılt bar ve bu daa üçünci ve dörtünci cılt. Birinci daa yoq, soñrakiler daa yoq, olarnı şimdi alacaqmız elimizge, baqıñız, tolu isimler, tolu isimler. Bir.